syurga nanti tak lain adalah Muti'ah." Teukeujot Fatimah, "Muti'ah, Ayah?" "Muti'ah." Kemudian orang yang dihadiri kematian itu ada dua model. Na nyang watée nyan ureuëng dihadiri kematian masih sadar. Na nyang ureuëng dihadiri kematian nyan hana sadar lé. Mata mulai memandang, babah ka mulai teubuka, lidah ka mulai paneuk, bibi ka mulai toe watée nyan. Dada teungoh diék-ék tron. Nyan kiban cara peutalkin, Teungku? Kiban cara tapeutalkin lagée nyan? Nyan meunyoe ka lagée nyoe ibu bapak lôn ban bandum. Ya, hana peue peutalkin lé, hana iteupeue lé. Hana iteupeue lé. Lagée nyan. Ya, peutalkin lah. Ma meunyoe na posisi nyang lagée nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, sunnah bagi kita ketika itu membaca di sampingnya surah Ar-Ra'du. Meukai peuleuh ndang ju. Ar-Ra'du. Sebahagian daripada fadilah membaca surah Ar-Ra'du memudahkan roh keluar daripada jasad. Ya nyan, Ar-Ra'du. Ar-Ra'du hana carông, Teungku, kiban? Baca Yasin. Yasin pih hana gét paih, Teungku, kiban? Baca Fatihah. Fatihah turi, alhamdulillah. Sebab na teubahagian na, alhamdulillah, iteupeue, Fatihah hana iteupeue. Baca Fatihah sigoe, na muphom, Teungku. Alhamdulillah, alhamdulillah jeuet lé, Teungku. Ha, kok a, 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 itu a, a. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Fatihah pih hana gét timang lôn baca, kiban, Teungku? Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bèk pakai bismillah, bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyan, nyan tabaca. Artinya meminta mohon kepada Allah perlindungan daripada syaitan. Iya nyan. Oh, meunyoe na gob peugah, "Makcik, pakon naudzubillah?" Nyan nyang jeuet lôn. Jeuet ikah baca adak ikah. Jadi kena haji. A'udzubillah pih hana gét jeuet, kiban, Teungku? Teubiet inan, bèk inan, seumak gob-gob. Ai kon model yak momo keunan bubu. Engkon tajak ho laén lé. Gok keuneuk baca Yasin ka hana teumpat duek lé. Geuh, ya. Dah ya? Jadi dah. Yang kedua, ada orang yang ingin meninggal dunia itu masih sadar. Yang masih sadar ada dua model. Na nyang mantong bisa peugah haba, na nyang hana bisa peugah haba lé. Lidahnya mulai pendek. Hana bisa peugah haba lé, tapi geutanyoe jeuet. Ya, wa? Apa turi lah? Itu ri katanya. Dia tahu kepada kita. Ini bagaimana cara mentalkinkannya? Ah, peutoe bak geulinyueng, kheun, "La ilaha illallah." Watée lheueh takheun la ilaha illallah, takalon bak babah beliau nyan. Takalon bak lidah, na diék-ék tron peue hana. Nyan jikalon keunan. Meunyoe na diék-ék tron lidah watée nyan, itu bertanda mereka telah mengucapkan la ilaha illallah. Betapa banyak kami seorang suami berbohong di luar sana demi kalian bahagia. Dub nan yo kamoe keu awak nyoe. Supaya bèk beungèh. Mana i? Bak ramé kamoe. Duek ngon-ngon mantong bak kafe, inoe, di kupi nanggroe. Duek ngon-ngon, tapoh 10 gohlom tawoe kamoe agam, awak nyoe WA kamoe saboh. Pat jinoe? Nyan na teuma gambar bulat-bulat nyang mata lagèe nyoe biu ah. Nyoe ibu geutanyoe. Wah, yue dah tanyoe bang ah. Bak até tanyoe sigoe, abéh. Tabalah. Nyoe teungoh lôn meukupi ngon-ngon di kupi nanggroe inoe. Pok takirém. Deuh tanyoe bak HP, tanyoe bak aplikasi WA teungoh meungetik, dapur, pikeran na mangat lé, ya. Pup itamong. Hana teuingat, wow. Nyoe meunyoe nyoe awak nyoe kirém, yakin awak nyoe, yakin keu awak nyoe. Kamoe peungeut ngon kamoe nyang laén nyoe. Teutap kamoe wow. Ibang dik, oh hana bisa trép dik. Bak kon peulaén. Ibang aneuk kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Kon nyan na. Nini pelet teungoh meungamuk. Itu dia. Rela kami berbohong di luar sana demi kalian tak marah kepada kami. Maka oleh karena demikian, kadang nasihat yang keluar daripada mulut kalian seorang istri membuat kami seorang suami akan tersadarkan. Lagoe nyoe hana jak Jumaat, bang. Bang, jak Jumaat, bang. Slow jih. Jih cara nasihat kamoe agam beuslow. Nyan dong. Bèk awak nyoe dok-dok. Eh, Jumaat, Jumaat, Jumaat. Baroe hana baroesa Jumaat, baroesa hana Jumaat, baroesa raya hana ka sibuleuen na Jumaat nyan, ôk ka putéh hana malée. Nyoe meunyoe lagèe nyoe cara awak nyoe yue kamoe jak Jumaat, habéh awak nyoe. Nyan iteubiet tu kamoe Jumaat mak kah. Nyoe keunoe Jumaat kajak kah? Ih, kamoe kon lagèe nyan. Cara kalian nasihat kami itu dengan lemah lembut. Kalau lemah lembut awak nyoe teuadé kamoe. Meutimpan kamoe. Tenang dong, jeuet lagèe nyan. Bang, Jumaat lah, bang. Jumaat kemarin nggak ada, bang. Jumaat kemarin dulu-dulu juga ada, nggak ada, nggak datang, abang. Hampir sebulan nggak datang, bang, Jumaat. Ndak enak tetangga nanya-nanya, bang, ke mana suamimu hari Jumaat nggak nampak-nampak? Bang tidur, jak Jumaat, bang. Oh, nyoe ai kujamu leumo tu. Nyan alasan nyoe kan? Kujak intat, bang. Cok grek likot moh, tumpom lam grek, intat lagi. Ye, ye, ye. Intat. Nabi Adam keluar dari surga tak lain karena terasa iba dan sayang kepada Siti Hawa, sehingga lupa beliau buah khuldi itu larangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahai kon Siti Hawa phon teubiet nyoe. Siti Hawa nyang phon pajoh boh khuldi keu nyoe agam hana. Padahai cit awak nyoe lam donya inoe kamoe idéh. Sayang kamoe keu awak nyoe, kamoe trong keunoe. Trok keunoe hanco tapak gaki, hanco tapak jaroe mak kamoe bak peutimang awak nyoe. Mangat tanyoe idéh lam syeuruga, hana mupeue jih awak nyoe. Tapi tanyoe hana peubangga jih. Mak meunyoe Nabi Adam lam syeuruga, Siti Hawa i donya, mapat tanyoe. Pat lahé tanyoe bak paté. Sing dong. Yang intinya, kami sayang kepada kalian. Jadi, hargai juga kami sebagai suami kalian. Leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk. Kalau aneuk kamoe, kamoe woe i laôt, kamoe woe i kantô, trok u rumoh kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé teutangga, han jeuet keu masalah kamoe. Tapi kalau kamoe woe awak nyoe lam pangke awak nyan, potong bebek angsa kami. Potong bebek angsa. Sayang kami kepada kalian. Kalaupun kalian tak ada di rumah, yang ada aneuk watée nyan di rumoh. Pertanyaan yang kami tanyakan, ban trok kamoe u rumoh, kon bu ka masak kamoe tanyong. Kon ié ka peunoh lam bak kamoe tanyong. Kon ié kupi ka lheueh muboh. Kalau awak nyoe hana di rumoh, aneuk nyang na inan, nyang phon itanyong lé lakoe nyoe, soe? Mak kah, bah? Itu pertanda rasa prihatin kami seorang suami takut kehilangan kalian. Ye nyan. Ibu-ibu, yue lakoe tanyoe seumayang di rumoh dan tanyoe seumayang. Nyoe bapak-bapak ingat cit, walaupun tanyoe gohlom tapeuphon seumayang, inong tanyoe hana seumayang, kita wajib memerintahkan istri untuk melakukan sholat. Walaupun kita tak sholat, belum memulai sholat. Wajib. Ai lôn hana teungku, nyan keuwajiban tanyoe. Yue, ma ai, mayang. Mai tanyoe, lôn laén. Laén kiban, meunyoe kah hana seumayang, meunyoe lôn hana seumayang, hana desya kah. Meunyoe kah hana seumayang, ngon lôn mupalét idéh ngon kah singoh. Mayang kah? Iya nyan. Dan nyan ibu-ibu kalau ipiyue lé lakoe lagée nyoe seumayang, awak nyoe seumayang. Teukeudi hana tem awak nyoe seumayang, glah kamoe di akhirat singoh. Nyan mantong jih. Tanyoe yue inong peu untuk glah tanyoe di akhirat. Tayue inong nyoe untuk glah di akhirat. Meunyoe han tem, baru na surah poh. Tapi dia bertahap. Nyan tayue seumayang. Inong tanyoe kadang cit na nyang bateue han tem seumayang. Tinggai peugah, "Ma ai, tanyoe ka tuha seumayang." Ka lheueh gét-gét dapeukeun. Singoh hana seumayang. Lusa kheun lom. Kon ka lheueh kupeugah kuyue seumayang. Kon ka laén atensi omongan nyan. Dah, hana cit seumayang. Lusa nyang kheun lom, ka seumayang peue han? Ini kan berubah. Hana cit seumayang, baru pisah tempat tidur. Peugah bak inong nyoe gét-gét. Gét kupeugah ka lheueh hana kadeungoe. Lôn teuga su pi, ideungoe lé gob pi ka hana mangat, nyang ka hana katém seumayang cit. Jinoe lagèe nyoe mantong. Ikah ka éh ju lam kama, lôn kuéh bak dapu. Kutakot éh ngon kah, kah hana seumayang nyoe, meusé ujeuen takot lôn itron geulanteue itak kah keunong lôn. Éh, tanyoe bak dapu. Gét hai. Seminggu taéh bak dapu, habéh ubat nyamok saboh kota. Agon. Hana cit seumayang, nyang kiban teungku balek baga-baga. Nah, gini. Baru setelah itu pukul. Pukul bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Poh inong nyoe kon lagèe poh pancuri, bang. Sabab na seubahagian lakoe nyoe hana saba meu'en mak bak keulipek bajèe, binyong, binyong, binyong. Kawoe bak mak kau deh. Mak ai ka meulinggai, hoi woe. Iji pukul istri bukan demikian. Poh inong nyoe, bang, nyoe gambarannya. Ghaira mubarrihin. Ketiadaan mencederai. Ganji. Ya, gét nyan. Ukuran beuteukem li tapo. Pukul kasih sayang. Kon meu'en nyoe. Bung, bung, bung. Inong, hamba laén. Keupeue tailanya? Bukan, nyan tu adik-adik lôn dia. Kalau kalian nikah nanti, tak sanggup kalian umpamanya, ha, menerima bagaimana sikap istri kalian terhadap kalian, jangan kalian memukul istri kalian sampai dia berdarah-darah. Baik, sampai teuloh igoe-igoe. Baik, sebab pakon? Watèe tapoh inong sampai teuloh igoe, nyang ikheun lé gob tanyoe cit singoh agam. Istri itu pakaian bagi kita, penutup aib kita. Kita penutup aib mereka. Bum, tapeuduek inong tanyoe tigo. Kek tak até nyoe. Kupi tanyoe, sirai bu, kon saka. Nak keulipek bajèe, nyang tapeuduek sigoe. Meutabu igoe ateueh haleue. Kheun lé inong tanyoe meutabu, bang. Ya, pilih igoe. Apa? Mupaki tanyoe lheueh nyan damai-damai, teken surat, watèe nyan damai tanyoe. Di ketika damai, gigoe tanyoe hana, inong tanyoe hana lé gigoe. Dia akan menutup aibnya. Ha. Até jak bak keudè. Supaya tak nampak itu lidahnya keluar. Macam beli kat mau kat. Keupeue? Supaya bèk deuh. Iya, tapi sampai kapan? Yang suatu saat nanti orang juga akan tahu bahwa istri kita itu ompong. Watèe ka iteupeue lé ureueng ramé inong tanyoe ompong, soe nyang ikheun? Kon keu inong tanyoe, bang, tapi keu tanyoe lakoe. Kalon keu peurumoh igung-gung, ah. 2 buleuen lheueh meukawen, cayée gigoe inong lagi. Gong-gong nyang keunong kheun. Nyoe mangat lôn peugah hana nan ureueng inoe mangat bèk keunong. Nyang hana lam donya, kata lôn gong-gong hana nan ureueng lam donya. Jangan sama nama nanti. Lagèe nyan. Itu dia, maka pukulnya. Poh nyoe, bang, untuk supaya glah dan jadi pengadilan Allah. Nyan mantong iji. Pukul untuk kita nanti supaya terlepas daripada pengadilan Allah. Tapoh inong ka untuk sadar. Nyang hak jok sadar nyoe Allah. Tanyoe cuman poh nyan dong. Nyan sadar Allah. Tinggai peugah bak Tuhan, tinggai dia bak malaikat. Nyoe inong bang, bang. Hana seumayang bang, oh. Kalau kupeuingat, oh, ya. Kiban cara bang peuingat, kupeugah gét-gét ka lheueh, kuteunak ka lheueh, mudah kupisah teumpat éh ka lheueh, rak sibuleuen kupisah meukarat lôn lôn tigo. Hana jalan seumayang, ka lheueh kupoh cit, lheueh kupeukem, ibu kupoh, kupeukem lôn. Ka lheueh, ha. Oh, macet, ka lheueh lagèe nyan. Oh, malaikat. Ah, glah tanyoe di pengadilan Allah. Lepas kita di pengadilan Allah. Seulamat kamoe teungoh mupayek-payek awaknyan. Lagèe nyan. Dan ibu-ibu lôn tuan ban bandum, kalian mudah sekali duduk di surga Allah nantinya. Mudah tatamong lam syeuruga Allah teungoh. Dilée Fatimah pernah menanyakan satu pertanyaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyong bak Nabi tanyoe meunoe, "Ayah, siapakah wanita yang pertama duduk di surga Allah nanti, Ayah?" Soe ureuëng agam, ureuëng inong nyang pertama sekali duduk dalam surga Allah, teungoh. Geujaweueb lé Nabi peue watée nyan, "Fatimah, perempuan yang pertama sekali dimasukkan oleh Allah ke dalam surga nanti tak lain adalah Muti'ah." Teukeujot Fatimah, "Muti'ah, Ayah?" "Muti'ah, Fatimah." Eh, kan Fatimah aneuk Nabi, seharusnya kan Fatimah yang lebih dulu. "Di mana tempat tinggalnya Muti'ah itu, Ayah?" Geupeugah lé Nabi tanyoe, "Kampung pulan, lorong pulan, dusun pulan, kemudian nomor pulan." Geujak seutôt lé Fatimah. Geumé Husin. Geumé Husin. Geumé Hasan dan Husin. Dua-dua anaknya dibawa. Hasan dan Husin. Meunan trok u rumoh Muti'ah, diketuknya pintu. Muti'ah di dalam. Lakoe Muti'ah ka leupah jak beurangkat keureuja. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé Muti'ah. Geujeungeuk u pintoe lé Muti'ah. Fatimah. Geujeungeuk u barôh Hasan dan Husin. Geukheun lé Muti'ah sambil gemeutaran ketika itu, "Fatimah, satu kemuliaan kedatangan tamu, anak ke tamu ke rumahku, anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe saboh kebahagiaan bagi lôn, Fatimah. Namun lôn lakée meuáh, Fatimah, hana bisa lôn buka pintoe. Pakon? Ka lheueh bunoe geupeugah lé lakoe lôn beungoh bunoe watée jak keureuja. Ka lheueh geupeugah lé lakoe ulôn, han geubi tamong jamé agam dalam rumoh nyoe, Fatimah. Lôn lakée meuáh, Fatimah." Fatimah mengerti. "Hana peue-peue Muti'ah, lagée nyan lôn woe balek." "Gét lôn lakée meuáh, Fatimah." "Hana masalah, Muti'ah. Sudah kewajibanmu seorang istri demikian, Muti'ah." "Alhamdulillah atas pengertiannya, Fatimah." Gét, woe. Cuco Nabi nyang trok, aneuk Nabi nyang sampai ditolak. Pakon? Hana izin untuk masuk tamu laki-laki ke rumahnya. Padahal Hasan Husin kecil. Meunan seupôt woe lakoe, peugah lé Muti'ah bak lakoe, "Bang, bunoe bang kon nan Fatimah aneuk Rasulullah trok keunoe." "Ah, kiban, kiban, peue na ceurita?" "Alhamdulillah, saboh keubeureukahan rumoh tanyoe aneuk Rasul trok keunoe." "Peue trok keunoe hana kubi tamong." "Pakon hana kabi tamong?" "Kon beungoh bunoe bang peugah meunyoe na jamé agam hana ban bi tamong. Meunan keubeutulan bunoe geumé Hasan ngon Husin." Teupet mata lakoe, "Alah. Nyang hana kubi tamong jamé agam nyang kamoe miseue." Oh, kheun lé Muti'ah, "Tak abang ngomong kayak itu, Bang. Ndak ada misai-misai tadi, Bang. Pokoknya tamu laki, Bang. Makanya itu laki, ya, saya izinkan masuk. Singoh meunyoe geumé Hasan ngon Husin, yue tamong. Meunyoe kana lagée nyan idin, Bang, kaju." Oke. Ka, besok berangkat lagi suaminya kerja, kemudian tepat bak watée nyan ibu bapak, di tengah hari poh 11 uroe, trok Fatimah ke sana ke rumah Muti'ah sendirian. Hana geumé lé nyoe. Kok hana idin jih. Padahai kana idin. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geujeungeuk. "Alhamdulillah kembali. Ya Allah, balik lom aneuk Rasul." Jeungeuk u barôh hana lé. Buka pintu. "Muti'ah, jeuet lôn tamong?" "Silahkan, Fatimah. Saboh keumuliaan dan keubanggaan bagi lôn gata trok u rumoh lôn, mudah-mudahan keberkahan selalu mengalir kepada kami. Tamong." Duek Muti'ah, duek Fatimah watée nyan inan. Kalau bahasa tanyoe, istilah tanyoe bot ie. Bot ie, ie teh, ie kupi pane jieb inong. Ie teh, keunan. Kok hana mungkin tanyong sanger, sanger, sanger. Inong, inong pakri jieb sanger. Ratu ilak lambung ie. Eh, kon teh, teh, teh. Mungkin air. Dah. Jieb. Jadi bak watée nyan ibu bapak, kebetulan Muti'ah sedang menyiapkan makanan untuk suaminya. Nyoe suami keuneuk woe, teungoh disiapkan oleh Muti'ah. Jadi geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, tunggu sebentar boleh? Preh siat jeuet, meutuah, Fatimah. Lôn keuneuk kupeusiap ilée untuk lakoe lôn, siat teuk kayue woe lakoe lôn." "Oh, hana masalah, Muti'ah, silahkan." Jadi ruang tamu rumah Muti'ah tembus ke ruang makan. Tembus ke ruang makan. Fatimah seraya duduk mengamati tentang bagaimana gerak-gerik Muti'ah dalam melayani untuk membuat makanan suaminya. Kalon keu lé Fatimah. Peuduek bu lam basi, kemudian lheueh nyan na pingan, kemudian ie ceulok-ceulok rhah jaroe, kemudian ie lagèe nyoe. Kemudian na sambai asam sunti biôk, kemudian na eungkôt masin nyang ka lheueh teuco biôk. Nyoe umpama lagèe tanyoe, taqribul lil fahmi, untuk bagah muphom tanyoe. Ma watèe nyan pat tateupeue tanyoe, ilôn pih hana inan cit watèe nyan, nyoe contohnya lagèe nyan lagi. Nyoe awak nyoe bèk lé tapeue pike, dah teungoh malam oh, deungoe dah pian kheun. Masin na biôk nyoe, masin na gulai ruboh na biôk nyan. Tangkeue nyang biôk. Awak Arab na baju matang keueung, eh? Bagi hana ka meuleupah ma keudeh.